si voter ID hini doi kok pulo tangte kopia problem si ilitum ke fojima lapen labang so voter ID hini do kok pen koson si isi abang ke delete poneng jima la so process non la so video long chethan ponona nali tum jong si la so YouTube channel anta subscribe kelang pute subscribe ikon lapen video lang mi send pute nali tum share pon ikon tane non pathek pen koson si la voter ID hini do pulo tangte isi abang ka delete poneng jima la so process ang ton penalam non la so video long lang ponona Inut abang fu mate abang fia long jong si voter ID hini do ikok pulo tangte isivet amen mate isivet a photo isivet address lai jong si hini do ikok pulo tangte ko pp a problem si ki dojima la so puthak che than pono nang lapen koson si la voter ID nali tum la ka use sipina voter ID bang ka delete nang jima la so process tami asap so la so video long chethan pono nang nali tum la so YouTube channel na anta subscribe kelang pulte prabjin penali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tante non apor padam de pin pen chethan pono na jong si hini voter ID do ikok pulo tangte ko ppson si litum da kopia problem si ki dojima la so puthak lang pono nang ki cheng sila bang ke la son lo according to Representation of the People Act 1950 lape 1951 hola sohod aron kapathik pon ateng pulo tangte inoda munit isivet a voter ID si use longji mate batai sivet si apply longji hola sohod pen aron kibi pon do ikolo lapen jong si hini a voter ID long lok pulo tangte alang litum la hini a voter ID stami cancel pon ikpol lapen voter list long stami voter list long pen stami alang litum permanently ilitum amen la bangke alang litum dak delete pon ikpol lapen fine stami pinangji lapen jail stami dam nangji jong si la hini voter ID jong si nang nep long check pulo tangte jolalo lapen Tisi munit tumalong hini voter ID dokok titima la so puthak stami non chethan polona nali tum dak theklongji common reason people end up with two voters ID hini kido ikok athebang la sonlo shifted house and made a new voter ID without deleting the old one madala sonlo non jong si nili example avan pudampo difusi ningkan hini ningkan thom dak do iklo lapen voter ID ta dipu area voter ID lo lapen puthot jong si example puthot hodak bokulia di olongka maji hodak dam thu ikjelo lapen hodak stami puthot voter ID la apply that po lapen la lo pulo tangte hini voter ID la bangke do ikok titilo la jong si akimi puthot apply thuji pulote hola akiban voter ID bang delete pa pranang la ola delete letik ke like hini bangke do ikok po voter ID la bangke sono lapen accidentally apply again online lapen hala online ke apply hostami batai hini batai thom apply that tum son atum tado lapen batai hini jong si pin network issue ho jong si ilitum la online pen apply lapen forms tami fill up that pen ilitum la submit ho jong si copy technical error ba issue do kok titi pulo tangte puthot ko resubmit dun pulo tangte labang ke hini apply that po lapen la hini apply that titi sila hini voter ID bangke nang lerok hotar dodolo lapen adhok tamang lakson lo konane jong sa amen chokche ba akur chokche photo clear that polte alang litum aku re-apply to that titi la so re-apply that aposila voter ID hini labang ke do ikok titi lo monit tumalo tas non koson si la kiduneng ji ke claim neng ji ma la so puthak non chethan polona what will do if you have two voter ID copy si claim nang jima jong se voter ID hini do kok polo tangte you must surrender delete one of them keep the card linked to your currently permanent address lapen nali tumola kayu sipina voter ID hala bangke nali tum delete nang po lapen kalau bang si la non presently kayu spoma la so voter ID bangke nali tum active nang po lapen hala akiban abangke prabjen penalitum deactivate nangpo deactivate ji afan koson si nalitum ke claim nang jima pulo tangte la bangke nalitum hemini lo nalitum mina mastame deactivate onlo koson si claim nang jima pulo tangte nalitum play store long nalitum voter helpline hala bangso apps tami long exi kali bolte NVSP portal website long nalitum Google Chrome long pen tami long exi lapen labang so video description along stami ni link bang bi kopo nani tumula so link long berlo pulote nani tumina mas tami deactivate onlo step 1 labang kala so lo nani tum na kepi link ba nani tum la Play Store long pen ka
ka install voter helpline app plus apps lah ini pen isi along pen nalitum claim ignang po la pen hoda nalitum mobile number kicengsi registration nang po registration date pen api nalitum voter login nang po login ji apa nalitum mobile number enter nang po OTP nalitum la registration hot kipi de mobile number long OTP ba nang leik po la pen nalitum login nang po login date pen api hoda from 7 long exi application for deletion of duplicate entry putuji hala so form bang select nang po la pen select reason copy reason sinalitum ka delete exi ma la nalitum dak details la tokdo nang po reason ba la pen nalitum proof fan nalitum Aadhaar card ba valid voter ID resident proof lah ba nalitum pinang po la pen final la bangke nalitum submit nang po submit date pen api 3 ba 2 days pen api la nalitum ka use pina voter ID bangke automatic government hin pen delete ponik po la pen jong sinalitum online claim dekhe pulotang te nalitum offline stame da option long poji offline kosan se claim nang jima pulot nalitum local election office nang dal nang po kalte BLO fa nalitum punang po la pen BLO to masi hola hai process bang claim ponik po nalitum form long exit form 7 hala so form 7 bang nalitum la offline se fill up nang po la pen documents nalitum pido nang ji voter ID copy pido nang po Aadhaar card pido nang po proof of resident pinang po la pen nalitum BLO reading thondam nang po lapen BLO tum si ang to na process lang litum claim ik po jolala lapen important points labang kala sono do not use vote ID during election nalitum election apor hod lahini jong nalitum voter ID do pulte lahini bang ke use don no nalitum kolobang si ka use ma la nalitum use ik non lapen keep the card linked with your currently address lapen nalitum nilida pen puelo kolobang sinalitum ka use where voter ID ma la so voter ID sinalitum use nang po jola sono lapen jong sinalitum kopini ki chok che nalimen chok che dat ba photo chok che dat pelote nalitum la same apps tong dam nang po mate website tong dam nang po lapen hada nalitum la correction of form 8 long exi la so form 8 long nalitum select lo putte nalitum photo lapen mobile number tong link ji ma lapen kapre so nalitum modak pen change dam unno lapen koson se change nahi mala haya videos tamini li already upload poni gelo lapen summary la bang son if you have to voters ID it is illegal la bang illegal lo jong nalitum hini voter ID do pulotang te nalitum prabjin pen online ba offline nalitum ka delete ji ba cylinder ji afan ba deactivate ji afan nalitum process bang claim nang po la pen nalitum kolobang si ka use ji mala so voter ID isi bang si nalitum use igwet nang po lalo jong nalitum la hini voter ID ta use pulotang te mo by chance government hin penang ne long check pulotang te permanently nalitum voter list long penalitum amenta remove pon ik palang litum ngapen fines tami pinang po jails tami dam nang pola se video pini video bangke nilina gitan pon la bangke la ancor lo lapen ko mamatum nang se voter ID hini doma ave manalitum la bang so comment box long than pe chini gon lapen prabjin penalitum deactivate ji pulte deactivate ikon jolalo la se video la bangke la anleng ton ponik nang domi thakmi kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ra do ana fans tami nilin pen kardom